O longocan no salikaka caay ko maan. Nani itini tona nga'ayay ona rihadayay kona kamaro'an. Sapakayni itini tona 防核运动 natenesen to no salikaka nika tayra anini matiya caay katoor kona faloco'an. Sa ira itini kona kasapotipot inaciya tona sakatosa a foladan 25 a romi'ad. Padatengan nara tayni itini tona 凯达格兰大道. Ira kona sadakan nangra itini a milongoc. Mihapiw cangra anini a mihecaan, o mamiliyaw ho kami tayni itini a mirarakat a mico'a'ang. Ona rarakaten niyam a lalan itini tona 3 a foladan saka 12 a romi'ad. Ira to ko niyam itini a pihapiw. Nani itini tona pala no mita o rihadayay ona nga'ayay awaay to kona 废核 hananay a pala. 告别核电！告别核电！面对核废！面对核废！告别核电！告别核电！面对核废！ O pi'ang'ang nona potipot a awa to kona 核电 i pala no mita, o sasi'ayawen nona citodongay pakayni itini tona pafalahan ona 核废. Sa inaciya tona sakatosa a foladan 25 a romi'ad. Ira kona kasa'opo nona potipot, itini tona 凯达格兰大道 ira kona longocan nangra tona sifo. Nani itini tona 2025 to a mihecaan, a malaheci a mapatireng ta itini kona 非核家园. Kita nai tini i Taywan a pala a salikaka aka tawal no mita na aya, oway nakari'angan nona 核灾 i pala no mita. Sarayaray hananay kona longocan, nanay a mapadeng to kona 废核, o sasi'ayawen no mita kona 核废, a ira to kona matatodongay a pidaoyan no mita. 反对不经民主审议核废选址的场内现行干除。二、真除役，核废运出北海岸，还我干净的土地。 三、立即启动中期集中式高低阶核废储存厂选址，与除役才能同步。 Caka deng caay itini a mihapiw tona longocan, ira ho kona pali'ayaw nangra anini a mihecaan ano mico'a'ang, icowa hani kona rarakaten nangra a lalan. Ona toro'an nira a romi'ad, tini tona sakatolo a foladan 12 a romi'ad, herek nona lahok 2 a toki a misatapang. Tangasa itini 'ayaw tona picelem nona cidal, tini tona sakalima a toki. Na itini tona 凯达格兰大道 a misatapang, rois hananay itini tona 中山南路、青岛东路, tangasa itini tona 公园路、襄阳路, patikol itini tona 北门. O pali'ayaw nangra itini a mihapiw, itini i pala no mita Taywan i, a awa to kona matiniay. 低阶核废料，不管在兰屿的问题，还有包含我们现在高阶核废料在台湾，也就是北海岸储存的问题，这些我们都希望新国会跟新政府能够重视。 那所以我们现在就要看看，到底新国会是不是能够落实民众的诉求， 还有包含当我们新政府在执政这4年当中，第一年它如果不能对废核问题开始着手解决的话，它可能4年之后也未必有建树。 Oni kona longocan nona potipot to nafalohay a sifo ato o nafalohay a lipoiing. Nanay a marikec ko faloco' no mita, ira kona patirengan no mita tona 非核家园, a ira kona kalihadayan o nga'ayay a pala no mita. Cohay ko mikawicay to sowal.